memomongi bangsanya sendiri. Dia tidak sadar bahwa dengan bahasa ternyata menyusahkan orang lain, membuat orang lain dibodohi kan? Hanya dengan bahasa. Lantas bagaimana para pendidik? Para pendidik lurus, biarkan saja, nanti sudah lama-lama hilang yang harus ditelan oleh usia, diganti oleh generasi yang lebih baik, generasi yang memiliki nasionalisme dan berkarakter. Insya Allah Indonesia 1000 tahun akan lebih baik. Barangkali begitu. Terima kasih.